Абу ХӀурайрас дийцина-кх, АллахӀ реза хила цунна, АллахӀан Элчано элира аьлла, АллахӀера салам-маршалла хила цунна. Абу Давуда а, Ибну Мажас, Насаис цара далийна сахьихь долуш хьадис ду иза. رحم الله رجلا, АллахӀ Дала къинхетам бойла-кх оцу къонахчух, قام من الليل فصلى وأيقظ امرأته, Ӏуьйкъана сама а ваьлла, ламаз а дина, шен хӀусамнана самаяьккхина хилла волу. فإن أبت نضح في وجهها الماء, и юхакхетахь, и сама ца йолуш Ӏахь, цунна юьхь тӀехь хин тӀадамаш а тоьхна, шен хӀусамнана самаяьккхина хилла волу къонахчух АллахӀ Дала къинхетам бойла цунах аьлла-кх вайн пайхамара, Делера салам-маршалла хила цунна. رحم الله امرأة, иштта АллахӀ Дала къинхетам бойла-кх оцу зудчух, قامت من الليل فصلت وأيقظت زوجها, Ӏуьйкъана сама а яьлла, ламаз а дина, шен хӀусамда самаваьккхина хилла йолу. فإن أبى نضحت في وجهه الماء, и юхакхетахь, и сама ца волуш Ӏахь, цунна юьхь тӀехь хин тӀадамаш а тоьхна, шен хӀусамда самаваьккхина йолу зудчух АллахӀ Дала къинхетам бойла-кх.